Kénten Agung. Niki napi sané kabaos wau dasa niama. Niama brata. Brata. Nah, nika dasa niama brata punika adalah 10 pengendalian diri iraga idup dados manusa. Inggih punika wénten sané mawasta dana, ijia, tapa, dharma, upasthana, brata, upawasa, mona, swadhyaya, dan dhyana. Inilah ketika penjabarannya gumi yang paling canggih mangkin kan ampun ring buku dados, ring Google dados, tapi yén titiang dumun nak tamiangan kadi titiang lah rerama luh, kadi mémén titiangé, wénten buku-buku kadi punika, yén iwang terserang tiang bukuné mungkin niki adalah iwang pengendali 10 pengendalian diri puniki. Untuk mengendalikan diri nika, 10 nika. Tapi biasanya yang niki Kak Agung ring main Google gitu. Beda penjelasan kan. Inggih. Nah, ketika Anda akan berguru pada Google, kebanyakan Anda akan kehilangan sané mawasta sumber. Nggih. Nyén ané ngaé dan lain sebagainya, bisa saja di penyesatan kan di punika. Nggih. Nah, niki taler becik, semeton titiang sané seneng nopéng, saget wayang, tapi niki dados sampun jaga pacang didaur ulang utawi jaga pacang anggén ngreka karyan dados. Yang indik nika, nah, untuk penjelasan nika secara mendetail, ampurayang titiang jak malih jak telepon yang terakhir. Ya, becik tangkil, Pak. Pang lebih jelas. Ini Google nika, Pak. Becik kadi puniki, jadi mangkin. Nggih. Tangkil, Pak. Nggih. Kalau puniki nggih, nika kan wau 10. Sejatinya ada lagi delapan. Sané kawastanin Asta Dewi. Pasti itu ada nih, delapan keangkaramurkaan utawi delapan yang patut kita kendalikan niki sané mawasta Asta Dewi niki yang mengikat i manusa. Wau 10 raosang, mangkin ada lagi delapan. Wénten malih delapan. Sané kabaosang Asta Dewi. Inggih punika napi sané mawasta Asta Dewi? Ya jelas, kapertama wénten sané mawasta Jaya Sidi. Napi Jaya Sidi punika? Pemikiran yang bersikukuh, senang dipuji dan tak mau mengalah. Niki sané mawasta Jaya Sidi. Niki jelas ada di secara manusiawi, niki pasti wénten, tapi jangan dibunuh. Nah, kaping kalih wénten sané mawasta Catur Asani. Suka menggumbar kehendak, gitu. Artinya suka mencela orang lain. Demen iraga nyelekang anak. Nomor tiga, wénten sané kabaosang Nama Dewi, sifat egois, suka mengutuk, berlagak kuasa. Niki élingang. Nama Dewi. Nomor empat, wénten sané kabaosang Kroda. Demen pedih. Jak asal sing misi amun keneh pedih. Nomor lima, wénten sané kabaosang Camundi. Camundi punika tidak tetap pendirian. Nomor enam, wénten Durga Dewi. Inggih punika nénten wénten tios wantah berpikir ruwet. Nomor pitu wénten Sirni. Napi nika Sirni? Nah, demen medemen-demen dogén. Asal pajak demen dogén di guminé. Ada istilah makan untuk hidup gitu ya. Padahal hidup, ya, artinya ya ngelah bahasa hidup untuk makan. Padahal seharusnya makan untuk hidup. Nika medemen-demen napa nika? Nah, wénten malih Wigena. Uning Wigena? Suka menghina kebaikan. Niki Asta Dewi. Kan ber-18 niki. 10 sané kabaosang Dasendria. Wénten malih kutus sané kabaosang Asta Dewi. Kan 18. Ngelah iraga mara pamayah mara dasa sané kabaosang dasa niama brata. Wénten mangkin pamatinné malih kutus. Utawi pengendalinya malih kutus. Nggih. Mangdané seimbang, gitu. Seimbang niki. Sané kabaosang Asta Lingga. Asta nika delapan. Lingga nika ané patut linggih kan iraga. Napi punika? Wénten sané kabaosang ring sajeroning Asta Lingga, pinaka panjangkep sakaning 18 iraga maderbé kakeliruan. Wénten mangkin Asta Lingga, anggén nglawan Asta Dewi né puniki. Inggih punika nénten wénten tios wantah Suda. Napi nika Suda? Penyucian pikiran. Kaping kalih wénten sané kabaosang Spatika. Spatika punika menenangkan pikiran. Nomor tiga, wénten sané kabaosang Sunia. mengosongkan pikiran. Nomor 4 wénten sané kabaosang mahatana. Napi mahatana punika? Memikirkan hal-hal yang luhur. Nomor 5 wénten sané kabaos prabaswara. Sané kabaosang prabaswara punika adalah membawa pikiran memenuhi alam semesta. Pang bek niki. Ngidang iraga ngeluk gumi ini kita seolah-olah. Nomor 6 wénten nirawarana. Sané kabaosang nirawarana membawa pikiran tiada batas. Bin linggah éter niki kena. Nomor 7 wénten nirmala. Sané kabaosang nirmala punika nénten wénten tios menghindarkan pikiran dari hal-hal yang kotor. Nomor 8 wénten raris sané kabaosang niskala. Niskala punika nénten wénten tios adalah membuat pemikiran kita tidak goyah. Inilah adalah pelajaran niskala. Sejatinya orang belajar spiritual nika adalah belajar napi? Kediatmikan. Mangkin lawan kata daripada kediatmikan adalah napi? Wahya. Awinan ada madan wahya kata kediatmika. Mangkin bin lemahang basané napi punika? Sekala kelawan niskala. Niki yén iraga ngraosang jaga pacang spiritual, mlajin sané mawasta niskala sapunika. Nah, inilah mangda balance. Ketika 18 iraga ngelah musuh, 18 juga iraga ngelah pengendalinya. Ketika kita berbicara masalah bahasa 18, angkanya napi 18? 1 dan 8. Pengendalinya juga 1 dan 8. 1 tambah 8, 9. 1 tambah 8, 9. Berarti 99 yén bahasa keren kadi mangkin napi? Kiu-kiu. Berarti angka yang sungguh luar biasa dan sungguh kuat dan sungguh sakti. Tetapi ada yang mengalahkan sakti. Napi nika? Napi? Angka 8 daripada angka kiu. Angka 9 itu yang menurut titiang pribadi kalah kén angka 8. Karena napi? Karena angka 8 lah angka yang paling seimbang di gumi niki. 0 beténé, 0 malih di duur. Tidak pernah terputus niki. Angka 8 niki garis yang tidak putus niki. Makanya inilah angka yang paling seimbang. Ya, kénten jati pada. Yang 9 pegat malih siki. Ya, 8 aja jati niki. Kan begitu, Bun? Mangkin kiu-kiu, 99. Kalaning Ida Betara Rari Kumara sampun sida mengendalikan sané mawasta dasindria, Asta Dewi, ané anggén mengendalikan adalah dasa niyama brata kasarengin antuk asta lingga. Niki kan ampun balance niki. Napi ané anggén Ida pengendali? Kalaning irika raris tedun Ida Betara Maheswara. Mapica raris sané kabaosang napi? Sané kabaosang nénten wénten tios wantah asta urip sakti suci. Ida Betara Maheswara niki mapica ring Ida Betara Rari Kumara. Napi nika sané kabaosang asta urip sakti suci puniki? Nah, nikilah yang sané kapica oleh Ida Betara Maheswara. Pertama, ketika kita sudah bisa membalancingkan antara intelijensi quotient kasareng antuk emosional quotient puniki, berarti yang ada di autensi otak tengah kita adalah spiritual quotient. Inggih punika napi punika? Kapertama adalah Saraswati. Dari delapan yang kapica oleh panugrahan oleh Ida Betara Maheswara puniki adalah napi? Kapertama Saraswati. Napi Saraswati punika? Kemampuan dan pengetahuan memahami ajaran agama. Inilah pertama Saraswati. Kedua Laksmi. Sané kabaosang Laksmi punika nénten wénten tios wantah untuk membedakan hal yang baik dan buruk. Ini sané wasta Laksmi. Nomor 3, wénten sané kabaosang upéksa. Upéksa nika artiné peka mengatasi kesulitan. Nomor 4, wénten sané kabaosang karuna. Sané kabaosang karuna punika adalah sayang kepada sesama makhluk hidup. Nomor 5, wénten sané kabaosang mudita. Mudita punika adalah bersikap adil. Nah, niki ada berat nggih. Bersikap adil. Nomor 6 wénten sané kabaosang santa. Santa punika bertutur kata sopan. Nomor 7 wénten sané kabaosang pradnya. Pradnya punika nénten wénten tios mengutamakan kebaikan. Nomor 8 wénten sané kabaosang parimita. Parimita punika sadar kepada diri sendiri bahwa sesuatu yang ada pada diri sendiri adalah terbatas adanya. Niki yang perlu diingat. Semeton titiang sareng sinami, kalaning mangkin purun titiang matur sekabar sirih mantuk ring semeton sareng sinami. Élingang, kalaning manusa puniki nyrawadi ring jagaté wantah tidak ada yang namanya hak milik. Sami hak guna pakai. Semua ada keterbatasannya. Matané puniki, selem matané awinang magaris antuk putih, mangda sida i manusa membatasi dirinya untuk melihat. Banyak hal di Madé dan Jero. Nggih. Wénten ring masyarakat, ngelah mata yén kadi titiang, ampura titiang. Yén titiang mlajin spiritual, ten jani batas di Bali manten, sedauh tukad dangin tukad, telas sampun. Yén sedajan tukad, batasé ring Dayak Naanang Dalem. Ampura titiang dalam kesempatan kadi mangkin agak kerasan matur, napi mawinan kadi punika, mangda ngeh semetoné sareng sami, napi mawinan mangda ngeh. Duaning manusia nika sejatinya madué keterbatasan. Yén kadi titiang, nak selem mata nika kaput antuk putih, amongkén ngidang joh selem meni nolih, amoné dogén. Kan ada punika. Iya. Amun niki dogén iraga ngidang nolih. Iya. Da ngaji-ngaji iraga ngidang, padahal niki damping tiang kursi di belakang tiang. Damping niki nak tan tepuk benekin matanya. Tetapi banyak orang bisa melihat katanya nih. Iya. Ané dauh tukad, tepuk dajan tukad, delok tukad, kanteng dangin tukad, sami ngidang ningalin. Ampura pada kesempatan niki titiang GP pun mlajin nika ten nanong panggih. Mohon maaf, dalam kesempatan niki, ketika kamu menjadi manusia, berbicaralah kamu selayaknya manusia. Ketika kamu manusia, berpikirlah selayaknya kamu manusia. Ketika kamu manusia, berbuatlah selayaknya kamu sebagai manusia. Akéh naké ngraosang jelema ngidang nutur ngajak gamang. Mohon maaf, dalam kesempatan mangkin, titiang dalang Dugbyor dot pisan jaga pacang maguru yén wénten hal-hal kadi punika. Yén titiang purun ngraosang hal nika bogbog ten wénten. Manusa ngidang ngraos ngajak atma, manusa ngidang ngraos ngajak déwa, diolas ajak tiang sep ka alam déwa nika. Ajak tiang sep ka alam atma nika, tiang bejak wénten pun dasa tiban lagi niki. Ten panggih napi, nén. Dados kembali malih memvirtualkan visual. Nah, nika terlepas yang jelas, banyaklah yang menyatakan hal itu. Sedangkan yang ada di belakangmu sendiri tidak bisa kamu lihat. Mangkin titiang ngaturang ring semeton sareng sinami, nyaman titiang, nyaman titiang, mangkin titiang matur ring semetoné lewat channel YouTube Dugbyor puniki, ayo berspiritual. Titiang tan perlu ngajin semeton berspiritual nika puluhan tahun utawi bertahun-tahun. Titiang cukup 2 menit atau 1 menit mengajarkan semeton berspiritual, termasuk Beli Madé. Nah, coba Beli Madé. Nah, mangkin spiritual niki, pokoknya mangkin kal. Tapi jangan Yang busan, dokter, cara belajar, busan kan teori itu. Nggih. Jadi praktek. Praktek. Ayo, praktek. Hitung menit ngidang praktek. Hitungan menit. Tiang ya 1 menit, paling makelo 2 menit, ngidang tiang napi nika spiritual. Mangkin Beli Madé. Beli Madé pidan kenal ajak tiang? Wénten 1 tahun. Pun 1 1 tahun. Beli Madé kuda umur mangkin? 46. 46. Beli Madé niki makta ragan Beli Madé niki 46 tahun. Iya. Beli Madé kenal ajak titiang 1 tahun. Iya. Ayo, Beli Madé ngidem. Begitu taler semetoné dados praktekin. Ngidem Beli Madé. Bayangkan muka tiangé. Ngenah, kedap. Ngenah, ngenah. Berarti baru 1 tahun tiang kenal ajak Beli Madé, muan tiangé ngenah, Beli Madé ngidem. Coba Beli Madé ngidem. Kedap. Beli Madé kudang tiban idup? 46 tahun. 46 tahun. Cingak Beli Madé, muka Beli Madé né. Tahun. Dan Beli Madé 1 tahun kenal ajak tiang, Beli Madé ngidang ningalin tiang, Beli Madé 46 ya. Iya. 46 tahun suba idup, Beli Madé tidak bisa melihat diri Beli Madé sendiri. Iya. Artinya napi semeton, bahwa kebanyakan orang lain lebih bisa mengenali diri orang lain ketimbang dirinya sendiri. Makanya ajaran spiritual itu simpel. Napi nika? Mempelajari diri kita sendiri. Ten wénten napi ajaran spiritual nika? Bullshit. Omong kosong ketika yang kar ngraosang nanti tiang nyungsung Betara driki, tiang nyungsung Betara drika, tiang kar ngraosang bogbog. Napi mawinan kadi punika? Yén tiang dados dalang Dugbyor, titiang tan wénten menganaktirikan betara. Yén betarané A dogén sungsung, betarané B kal bakta dija. Yén tiang dalang Dugbyor, titiang penyungsung Ida Betara Samudaya. Berarti nu abedik nyungsung betara, yén betara A dogén samatang. Ya, kan patut kok, Pak. Jeg betara sami sampun. Yén tiang nak nyungsung Ida Betara Samudaya, berarti jeg seluruh betara sungsung titiang, kalah sing tiang kéné gitu-gitu. Nu nyungsung betara abesik, dadua tiang jeg Betara Samudaya. Berarti umpamane yén nikang, yén sekadi contoh rika ring segara, berarti Betara segara dogén. Berarti betara ané di gunung sing sungsung. Yén jani nyungsung Betara Pertiwi, akasané sing sungsung. Yén tiang soalé Betara Samudaya sungsung titiang. Nah, itulah sejatinya spiritual. Kapan Anda bisa mengenali diri Anda sendiri, pada saat itu Anda sudah berspiritual. Nyak tiang kadang tiang, tiang lah kadang 14. Apal tiang karena tiang ceraca, tiang malu ukudan tiang. Kéngkénang dadi balian. Ukudané padidi sing tawang nawang sakit anak. Keliru niki. Nah. Jani takonanga terus jeroné nyarca tiang, jani tiang mataken ke jeroné da bebok takonanga, yén bok bakat takonang bermil jutaan niki. Jani kuda jeroné madué kadangan. Itu kan cara matakon ke petulung, petulung adi demen ngaé-ngaé. Kan pun geni gitu. Dan geni, Mas. Adi bisa sakit tiangnya tawang jero, sedangkan diri jeroné sendiri yang jero bawa berpuluh-puluh tahun jeroné tan uning. Mohon maaf, dumun. Spiritual itu adalah sejatinya mempelajari diri kita sendiri. Nah, nika menurut tiang pribadi. Nah, makanya mangkin yang melajarin tentang spiritual nika simpel saja. Tiang ten ngaturin jeroné rauh ke Keramas, pang ten sibuk ngaryanin pejati to. Jak di kesempatan mangkin buka, tiang melajarin spiritual nika dot dari nak sakti, lekin gumi, nyakin gumi, begitu juga Beli Madé, termasuk di jero. Ajarannya wah besik, yaitu disebut dengan ajaran susila. Tapi ajaran susila punika, ajaran susila punika jelas terkait dia terdiri dari tiga bagan. Kapertama wénten sané kabaosang Tatwamasi. Nomor kalih Trikaya Parisuda. Nomor tiga Karma Pata. Yén né bejalanang sing ja ada nak bani. Jak tiang raosang yén sakti, tan ada nak bani. Napi nika Tatwamasi? Cinta kasih, beli adalah tiang, tiang adalah beli, jeroné adalah tiang, tiang adalah jeroné. Niki cinta kasih. Yang suba cinta kasih jalanang nyén lagi kan gedeg ya beng jelema buduk. Trikaya Parisuda. Berpikir positif, ngeraos positif, melaksana positif. Yén suba tanggung jawab jalanang nyén lagi lakar juari. Idup nika besik carané pang sing iraga kalang anak, tanggung jawab dogén jalanang, ba sing ada nak ngidang melihan. Sampun margiang sampun. Sampun majalan sampun. Itulah disebut dengan Trikaya Parisuda. Yang paling penting nomor tiga adalah napi? Karma Pata. Napi nika Karma Pata? Berpikirlah kamu ketika kamu akan menginjakkan kakimu pada saat kamu ingin berspiritual, berpikirlah secara rasio dan logik. Pang sing makejang yén raosangan niki raos ratu riki, niki raos betara riki, kita logik dados patulung. Niki jero base, base puniki mengandung antiseptik. Duaning jerone wenten agak nyelih ring sajeroning bongkol paan jerone, niki antiseptik anggen. Niki jero, jerone radang di tenggorokan punika, niki antiseptik anggen. Dasar ubat wantah tetiga, yen sing tis panas dumolada. Amun nika manten, kita berpikir secara rasio, dorina nak menjek umah nak belunglung pinang yang pelinggih kene, pelinggih kene, nenten. Kita logik dan rasio. Inilah ajaran susila. Yang suba ajaran susila bakat margiang, jag sakti tan kadi-kadi to. Jag sakti ilang-ilang pun itu. Makanya di sini nyambung di tiang kadi baos lima dewa adalah, pentingkah orang cerdas di dalam berspiritual? Sangat penting sekali. Ketika Anda sebagai penekun spiritual, Anda harus memiliki kecerdasan. Kedua, kesadaran. Ketiga, rasio dan logika. Karena napi? Karena ketika spiritual tanpa kecerdasan, kesadaran, dan rasio dan logika bagaikan lukisan tak bertepi. Makanya mangkin karyanang iragane tepi, pang sing kadena iragane mabuk ring pakraman. Punika liwate. Yén titiang asanang wénten ya iwang nika. Ampura yén iwang semetone ngowahin. Berarti énten berlogika dadosnya ya ngobrol lah kalau halu kita. Halu ya. Halu. Dalam kesempatan niki titiang tekankan kepada semeton titiang, petulung-petulung sareng sinami, menawi té yang lebih jelas dalam hal niki adalah jero mangku balian, menawi té sané nénten purun ngangkenang kawéntenan ke jero mangku balianan drué, wénten basa jero gedong suci utawi napi. Titiang kirang paham ring galahé nika. Nah, niki titiang matur ring semetoné sareng sinami, karena ke depan semetoné jaga pacang nénten malih karauhin oleh semeton sané tamatan SR, SD, sekolah rakyat, sekolah dasar nénten. Jaga ke depan minimal orang yang di depan semeton adalah S1, D1, D2, S2, S3, dan lain sebagainya. Ini katuntut mangkin, yaitu karma pata druéné, yaitu berpikir secara berspiritual secara rasio dan logika. Niki mangda jelas, asapunika liwat deh. Niki tiang nak galah pun pas mesti niki. Untuk semua saja niki ampun akéh. Boleh kerja dari tadi. Inggih. Liwat deh napi wénten malih. Napi manatur tiang malih atur. Matur suksma, ya, pén banget niki. Sampun akéh titiang oleh penjelasan. Secara tidak langsung dia mendapatkan education nih, edukasi. Ya. Dumugi dia malarapan titiang boleh ngiring Kak Mangku Aji Bos niki, tiang ucapkan terima kasih Tuhan, pengetahuanku meningkat sekarang. Gitu. Nah, tapi wau wénten terpotong Beli Madé sareng jero ten jelas bahwa ketika sami sampun balen antuk malih kembali ke teks lontar tutur Kumara Tatwa. Ini adalah dasar ketika mempelajari spiritual, élingan punika. Ketika Ida Betara Rari Kumara sampun bisa menyeimbangkan ke sembilan dan sembilan niki, menjadilah dia spiritual question. Rikalaning irika iraga Ida raris melecat nyujur sané kawastanin Siwa Loka. Élingan, ketika kita berbicara masalah spiritual, élingan, seimbangkan antara otak kanan dan otak kiri sebagai kontrolernya adalah spiritual question, mangda sida nyujur Siwa Loka. Yén niki iwang antuk, halu antuk semetoné jaga pacang ngaturang, dia akan menjadi ke bawah, menjadi Sawa Loka. Berarti kono ngalih segar, gelam madadin. Sawa. Sawa tuh, matanem jelas. Siwa ke atas. Siwa ke atas. Nah, niki patut élingan semeton titiang sareng sinami, menawi wénten kirang langkung, antuk titiang matur ring semeton titiang sareng sinami. Élingang tetep taler support lan dukung channel YouTube Dugior puniki, sampunang lali subscribe, like, komen, share, sampunang lali tekan lonceng notifikasi drué, mangda tetep oleh video-video terbaru saking channel YouTube Dugior. Asapunika liwat. Semua Kak Mangku, ampun akéh Kak Mangku icén titiang pengetahuan. Jadi iring titiang Kak Mangku dalam diskusi dan gitu. Iya. Itu titiang matur suksma banget. Ampun kénten titiang ngaturang ampurayang niki. Ping banget sareng Kak Mangku di PKB wénten bobos atur titiang, bobos titiang ingkang manut ring anggan Kak Mangku, atur titiang mas yang sinampura ping banget. Sineb titiang niki bebaosné antuk parama santi. Ring. Om Santi, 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 Om.